Inelmaden, tinelmadin, wid akk i d-yeṭṭafaren timsirin-inu, azul fell-awen. Ssarameɣ tgerrzem, la tettheggim akken iwata ikayaden-nwen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen deg uḥric wis sin, d asniles neɣ d allasen i wid ara yesɛeddin akayad n lbak. Deg uḥric-agi wis sin, ad d-rreɣ lwelha-nwen ɣer wayen yerzan iferdisen n tutlayt i d-yettuɣalen s waṭas deg isental n lbak iɛeddan. Ad d-rreɣ lwelha-nwen amek ad d-yas usteqsi, amek ad d-rreɣ fell-as tiririt, i wakken ad d-awin tizmilin igerrzen deg ukayad-agi i d-ileḥḥun. Tebɛet-iyi-d, ad tegzum akken iwata amek i ilaq, amek ad d-asen yisteqsiyen, i wakken ad twaliḍ amek i ilaq ad d-taruḍ tiririt. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen ɣef wayen yeɛnan asentel n lbak. Ilaq ad twalim kra deg-sen, ad terrem kan, ad tessakem fell-asen tiṭ, acku ad d-asen tlata yisteqsiyen imezwura, ad d-asen ɣef wayen yerzan taɣessa d unamek n uḍris, s umata ɣef unamek n uḍris, le sens du texte. Ssin ɣer din, deg usteqsi wis rebɛa d asawen i d-ttasen amawal, taseftit, tajerrumt, ɣef wayagi iferdisen i d-yettuɣalen s waṭas deg isental n lbak. Ɛerḍeɣ xedmeɣ taḥawact d tamecṭuḥt i wakken ad ken-id-ɛawneɣ ad teẓrem akken akayad n lbak, ma terram lwelha-nwen, txedmem asniles akken iwata, di taggara ad tɣelltem, ad d-tawim tizmilin igerrzen. Ayen yerzan amawal, ayen yerzan anamek n uḍris, yal aḍris d acu-t usentel ɣef ad d-yawi, ɣef waya ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ asteqsi ad d-yas akka neɣ akka. Mi deg umawal d akessar, s umata d wigi i d-yettuɣalen. Amawal, ttaken-d isteqsiyen ɣef wayen yeɛnan iknawen d warwasen. D acu i d aknaw neɣ d acu i d arwas? Lmufradat neɣ les synonymes s tutlayt n tefransist. Iknawen neɣ arwasen d awalen yesɛan yiwen unamek, neɣ d sin n wawalen izemren ad ilin deg yiwen wemkan, wa ad yuɣal deg umkan n wayeḍ mebla ma ibeddel unamek. Iṣubb yuder, aṭṭan lehlak, temɣer tewser. Lmufradat neɣ les synonymes, axaṭer rriɣ lwelha-inu ma sseɣtayeɣ ikayaden n lbak, s umata s iselmaden nettak-itt-id akk d tamawt, ḥadret tikwal tettarram aknaw d anemgal, anemgal tettarram-t d aknaw, cfut-as d akniwen, ma ilin d akniwen, lmeɛna-s ttemcabin aṭas, dagi ttemcabin deg unamek. Amek i d-ttasen usteqsi, asteqsi amek i d-yettas? Kkes-d aknawen, kkes-d aknaw n wawal-a, neɣ kkes-d arwas n wawal-a deg uḍris. Am akka twalam ayen akka d-yuran s tira tazeggaɣt, iṣubb yuder, lmeɛna-s deg uḍris. Ma fkan-ak-d iṣubb, lmeɛna-s yella yuder deg uḍris, neɣ yuder yella deg uḍris, iṣubb d kečč ara t-id-yafen, tikwal mačči deg uḍris. Ɛla ḥsab ɣer asteqsi akken ilaq. D acu i d tamawt a wen-t-id-fkeɣ i wakken ad tɛawnem iman-nwen? Donc, s umata mi ara t-id-mudden d asteqsi, ma yella d isem, ad tnadiḍ ɣef yisem, ma yella d amyag, ad tnadiḍ ɣef umyag, ma yella d arbib, ad tnadiḍ ɣef arbib, ɛla ḥsab amek ara wen-t-id-fken deg ukayad n lbak, ma yella ddan-d waknawen neɣ arwasen. Ssin ɣer din, mi nekfa aknawen, ad nuɣal inemgalen, les contraires. Donc, anemgal d awalen yemgaraden deg unamek, mgaraden, mxallafen deg unamek. D awalen d inemgalen, d awalen yesɛan inumak mnamaren neɣ mxallafen. Amedya, iḍ, ass, meqqer, meẓẓi, ar taggara. Ihi, alma d tura, amawal yezmer ad d-yeɣli usteqsi yeshel maḍi, d kkes-d aknaw deg uḍris, neɣ kkes-d anemgal deg uḍris. Ma yili d anemgal, d le contraire, ma yili d aknaw neɣ d arwas, dinna d le synonyme. Ssin ɣer din, ad nkemmel dima deg umawal, ttaken daɣen, kkes-d aktawal neɣ iger n umawal n wawal. Ihi d acu i d aktawal. Donc, amek i d-ttaken isteqsiyen ɣef uktawal? Kkes-d aktawal n wawal taddart deg uḍris. Amedya kan, wagi d amedya neɣ d lmital, mačči d wagi awen-d-fken deg ukayad n le bac. Akkagi ara d-yeɣli usteqsi. Tikwal ttaken-t-id, nadi-d deg uḍris aktawal n wawal leḥzen. Wagi amedya, nefka-t-id deg ukayad inelmaden-iw amedya deg uḍris-nni Talalit-iw. Af-d deg uḍris aktawal n wawal-a. D tigi i d talɣiwin i s i d-yettas usteqsi ɣef wayen yeɛnan aktawal. Aktawal s tmeslayt n tefransist, le champ lexical. Le champ lexical. D acu i d aktawal? Aktawal, tabadut-ines d awalen ittezzin ɣef yiwet n takti neɣ yiwen n usentel, mmalen-d yiwet n takti. D awalen i nezmer ad ten-nessemres ticki ara d-nawi awal, surfet-iyi ttuɣ aɣrab-agi, ɣef kra n tɣawsa neɣ ɣef kra n temsalt. Amedya, aktawal n tegrest, ma wwin-d ahat gelmen-d neɣ ḥkan-d ɣef tallit n tegrest, dinna ad tafeḍ asemmiḍ, ad tafeḍ asemmiḍ, ad tafeḍ abruri, ageffur, adfel, lkanun, isɣaren, ayen akk yezzin ɣef tegrest. Tikwal ad d-fken ahat aktawal, ad d-fken aktawal ɣef wayen yeɛnan azemmur. Ad d-nini iɣuraf, leryac, lḥuḍ, aqecwal, amextaf, aẓebbuj, ccḍeb, ar taggara. Ad d-fken akken kkes-d aktawal n tfekka. Wigi d imedyaten kan i awen-ten-id-fkiɣ, i wakken ad twalim yeshel ad ten-id-tafem deg uḍris. D acu kan, meyyzet, ma nnan-awen kkset-d rebɛa wawalen, kkset-d kan rebɛa wawalen, rebɛa wawalen-nni mxallafen, ur ten-id-ttak ara ttemcabin, sin ɣer din, ilaq ad ttezzin ɣef tikti-nni, ilaq ad ttezzin ɣef tikti-nni. Ma nnan-awen kkset-d rebɛa, kkset-d rebɛa, ma nnan-awen kkset-d xemsa, kkset-d xemsa, ɛla ḥsab amek ad d-yaf usteqsi. Aktawal yettuɣal-d aṭas deg isteqsiyen n ukayad n le bac, cfut-as. Ad d-ɛiwdeɣ, d awalen itezzin ɣef yiwet n tikti s tmeslayt n tefransist, le champ lexical, lmeɛna-s ma fkan-iyi-d amedya ɣef taddart, ad d-iniɣ iberdan, izenqan, tala, lǧameɛ, tajmaɛt, imezdaɣ, ar taggara. Ma fkan-t-id amedya, ḥkan-d ɣef twacult flan, mmi-s, yelli-s, ɛemmi-s, ar taggara. Ɣef wayagi d ayen isehlen, rret kan lwelha-nwen ɣef akken iwata aḍris i wakken ad tessawḍem ad tessufɣem aktawal. Tikwal ula d tagetnamka ttaken-tt-id, dɣa waqil deg ukayad n 2009 neɣ n 2010, fkan-d tagetnamka. D acu i d tagetnamka? La polysémie, d awal yebḍan ɣef sin, tagetnamka, lmeɛna-s d awal, meɛna yesɛa aṭas inumak. D yiwen n wawal ad d-yettuɣalen, meɛna yettbeddil anamek deg usatel ɣer wayeḍ, neɣ di tefyirt ɣer tayeḍ. Asatel d le contexte. Yettbeddil awal agetnamkan, d awal yesɛan aṭas n inumak, yettbeddil anamek di tefyirt ɣer tayeḍ. Walit amek i d-yeɣli usteqsi, dɣa ma cfiɣ akken iwata 2009 neɣ 2010, nnan-as semres awal tasa di tlata n tefyar. Anamek-is ad yemxalaf seg yiwet ɣer tayeḍ. Ɣef waya, nefka-d tlata imedyaten: teqqur tasa-s, lmeɛna-s ur ḥnin ara. Tejreḥ tasa-s, lmeɛna-s iɛedda fell-as, iɛedda-d di tallit diri-tt, ama iruḥ-as yiwen ɛziz fell-as, neɣ teḍra-yas tedyant diri-tt. Iḥemmel ad yečč tasa, lmeɛna-s dagi d tagella, iḥemmel ad tt-yečč. Yesɛa tasa, lmeɛna-s ḥnin aṭas ɣef medden. Dagi teqqur tasa-s akked yesɛa tasa-s, tasa-agi nessexdem-itt di snat n tefyar, lameɛna yemxallaf anamek nniḍen, d ayen yesɛa tasa, lmeɛna-s d aḥnin aṭas. Ha-tt-a tagi i d tagetnamka, ma yella fkan-awen-tt-id deg uḍris i d-iteddun deg ukayad-agi i d-ileḥḥun. Ad neqqim dima deg umawal, Dɣa ma yella d aḍris asegzay, s waṭas i d-iteddu, tikwal ula deg uḍris amullis neɣ ullis, awalen yezdi uẓar. Awalen yezdi uẓar, wigi icudden ɣer umawal, d awalen i d-yefrurin deg yiwen uẓar. Amedya, krez, takerza, amekraz, ssekrez, yettwakrez, ar taggara. Neqqar-asen d awalen yezdi uẓar, acku frurin-d deg yiwen uẓar, yerna yezdi-ten ula d anamek. Yezdi-ten ula d anamek. Tamsirt-agi xedmeɣ-tt-id d asekles neɣ d la vidéo i wigad i yebɣan ad s-ɛawden s wudem alqayan. Imedyaten mačči d yiwen, mačči d sin ɣef waya. Nefka-d kan sin: els, iselsa, yelsa, timensiwt. Wigi d awalen yezdi uẓar ɣer umyag els. Sin ɣer din, tudert, yedder, yettidir, amuddir, idir, yidir, wigi akk d awalen yezdin ɣer uẓar dder. Amek i d-ttaken isteqsiyen deg ukayad n le bac? Zemren ad k-inin kkes-d seg uḍris awalen yezdi-ten uẓar, neɣ ini-d awalen-agi ma yezdi-ten uẓar neɣ ala. Dagi, ɛla ḥsab amek igad i d-iheggan akayad n le bac, ma yella yedda-d weḥric-agi neɣ tedda-d temsirt-agi, akkagi kan ahat izmer ad d-asen isteqsiyen akken bɣun asen-d, ma d awalen yezdi uẓar, lmeɛna-s d awalen frurin-d deg yiwen uẓar, maca d acu kan, ula yezdi-ten uẓar, yezdi-ten ula d anamek. Dagi taddart d tudert, yedder, yettidir, amuddir, yakk ɣer tudert i zzin neɣ ɣer umyag neɣ ɣer waẓar dda yakk d rra, dder. Ula d asuddem akked usuddes sɛan aḥric neɣ sɛan amkan deg uḍris, ladɣa ma yili d aḍris asegzay. D acu i d asuddem? D la dérivation. Mi ara d-nessuddem neɣ mi ara d-neddem deg umyag, ad d-nessuddem deg-s neɣ ad d-neddem deg-s awalen nniḍen, seɛɛun anamek nniḍen neɣ mmalen-d ayen nniḍen. Isem n tigawt d isem i d-yemmalen tigawt, yessenfali umyag-nni: aru, tira, agum, agam, fsi, afsay. Surfet-iyi, ɛeddaɣ-d kan akka d asmekti kan, maca llant temsirin, llan igad i d-ixedmen agzul d alqayan ɣef wannect-agi. Ad tafem ma tnudam deg usebter-inu Facebook, ad tafem xedmeɣ-t-id dinna s wudem alqayan, maca dagi ɛeddaɣ-d kan fell-as d asmekti. Isem n tigawt, amedya: aru, tira, els, timelsiwt, fsi, afsay, ar taggara. Isem n tɣara, cfut-as, akken yella yisem n tigawt i yella yisem n tɣara: imɣur, temɣer, temlel, tewzel. Ḥadret, isem n tɣara-agi, tzemreḍ ad d-tekkseḍ deg-s amyag, arbib, surfet-iyi, ad d-tekkseḍ arbib, ad tafeḍ yerna yefruri-d deg umyag n tɣara. Ɣef wayagi, ttaken-t-id ma yili d aḍris agelman, ttaken-d isem n tɣara-agi. Rret lwelha-nwen, igad ilemden di tneɣrit yid-i, rriɣ lwelha-nsen, kunwi ay inelmaden i yi-ṭṭafaren deg umaṭṭaf-agi n YouTube, atan rriɣ-d ar ɣur-wen lwelha-nwen, isem n tɣara, ma ad d-iniɣ temɣer, temlel, tewzel, zemreɣ ad d-ssefruriɣ deg-s arbib, zemreɣ imi d-yettwakkes deg umyag n tɣara, lmeɛna-s ad t-rreɣ ɣer umyag n tɣara. Isem n umigaw d isem i d-yemmalen win ixedmen tigawt, axeddam, amakar, ar taggara. Isem n wallal d isem swayes neɣ d taɣawsa-nni nessexdam, imru, amger, aseɣwan, asagem, ar taggara. Ɛeddaɣ-d fell-asen kan d asmekti, squcḍeɣ-d kan akka sufella, akken kan ad ken-id-smektiɣ d acu yakk i d iferdisen n umawal i d-itteddun, neɣ aferdis-agi n umawal i d-itteddun deg ukayad n lbak. Ula d asegzi n tenfaliyin yesɛa aḥric, wagi yetteddu-d aṭas, aṭas, aṭas. Ttaken-t-id tikwal d tumnayt, tikwal d anzi, ɛla ḥsab amek ad d-yeɣli deg ukayad n lbak. Isteqsiyen ɣef uḍris, ɣef tenfaliyin yemgarad, yemgarad. Asteqsi ad d-yas s talɣiwin yemxallafen am: Ssegzi-d tanfalit-a: ul-is hraw. Dagi anelmad ad yuɣal ɣer uḍris, ad inadi anamek-is daxel, ad d-yessefhem s tmeslayt-is. Ttaken-t-id daɣen d acu n wassaɣ yesɛa wanzi di tseddart tis snat. Dagi d amedya kan i t-id-fkiɣ, anelmad ilaq ad yegzu anzi-nni i wakken ad icudd assaɣ yesɛa wanzi-nni akked uḍris. Asegzi n tenfaliyin iteddu-d s waṭas ama deg uḍris amullis, ama deg uḍris agelman, ama deg uḍris asegzay. Rret lwelha-nwen ar ɣur-s. Mi d-nekfa amawal, ad nuɣal ɣer tjerrumt. Tajerrumt, dagi ad nuɣal s umata ɣer tesleḍt n wawalen neɣ tawuri d talɣa n wawal daxel n tefyirt. D acu kan, ilaq ad d-nesmekti annawen n tefyar i nesɛa. D acu i d tafyirt? Ad t-id-smektiɣ kan, tafyirt d tagrumma n wawalen, d aṭas n wawalen dduklen, meɛna ma ten-tesdukleḍ, ilaq ad d-afen, ad d-ssufɣen, sɛan anamek. Tafyirt-nni, mi ara tili teddes akken iwata, ad tili tesɛa anamek. Tikwal mi ara tili tesɛa ugar n yiwen useɣru, tettuɣal am akken twalam, ama yiwen, ugar n yiwen useɣru, tettuɣal d tuddist. Mbeɛd mi ara tili d tuddist-nni, xedmeɣ-d tamsirt yakan ɣef usagel, newwi-d awal ɣef tɣuni, tezmer ad tili d tamassaɣt, ɣef waya ilaq ad tuɣalem ɣer tefyirt tuddist. Amedya, Masensen yeǧǧa-d izen i Yimaziɣen. Annawen n tefyirt. Tafyirt mi ara yili useɣru-ines d isem neɣ d aneqqim neɣ d tanzeɣt, neqqar-as tafyirt tarumyigt. Tafyirt tarumyigt, الجملة الاسمية، la phrase nominale. Imedyaten: d amellal, d nekk, d aselmad. D amellal, d nekk, d aselmad. Dagi, d tafyirt tarumyigt, imi sin iferdisen kan i tesɛa, neqqar-as tafyirt taddayt. Ha-tt-an ɣur-wen. Yiwen, sin, yiwen, sin. Ɣef waya i s-neqqar tafyirt taddayt. Tebda d tarumyigt axaṭer ulac amyag dagi, tbedd ya d arbib neɣ d aneqqim neɣ d isem. Amedya ɣef tesleḍt n tefyirt taddayt. Amedya ɣef tesleḍt n tefyirt taddayt. Da, donc, ad iniɣ ad nesleḍ d nekk. Da, d n tilawt, d asilaw. D asilaw-agi actualisateur. Nekk d aneqqim udmawan ilelli, tawuri-ines d aseɣru arumyig. Ma tenniḍ d aseɣru iṣeḥḥa, mi ara d-tiniḍ d aseɣru arumyig, tbeggneḍ-d i win akken akka yesseɣtin, neɣ wumi d-tessefhameḍ belli nekk-agi mačči d amyag, ɣef waya i s-neqqar d aseɣru arumyig. Dagi d amedya ɣef tesleḍt n tefyirt taddayt tarumyigt. Ayɣer? Axaṭer tbedd ɣef yisem. D tarumyigt taḥerfit mi ara s-rnuɣ i tefyirt taddayt-inna isemmaden. Mi ara s-rnuɣ i tefyirt taddayt-nni tarumyigt isemmaden, dinna tettuɣal d tafyirt taḥerfit. Ad tili tesɛa ugar n sin iferdisen neɣ ugar n sin les éléments, neɣ sin yeḥricen. Walit imedyaten: n tfunast n tkiya, d izedganen iberdan n taddart. Dɣa ddmeɣ yiwet n tefyirt d amedya i tesleḍt. D izedganen iberdan n taddart. Walit kan, da d da n tilawt, d asilaw, yeshel, rret kan lwelha-nwen, tasleḍt n tefyirt tumyigt neɣ tarumyigt, ḥercet kan rret lwelha-nwen, ad tafem belli yeshel i tesleḍt. D izedganen, dagi d azedgan, zeddig, d arbib. Donc, zeddig d amyag n tɣara, d azedgan d arbib. Donc, d arbib, d arbib, imi d arbib yettemcabi ɣer yisem, yettawi tawsit, yesɛa amḍan, yesɛa amḍan, ha-t-an ɣur-wen, yesɛa amḍan, yesɛa tawsit, surfet-iyi, yesɛa addad. Ɣef waya i yettemcabi ɣer yisem, yesɛa kan tawuri, yeqqar-d taɣara neɣ la qualité, yettkalifyi. Donc, d arbib, d amalay asget deg waddad ilelli, tawuri-ines d aseɣru. Ayɣer d aseɣru? Lukan ara d-iniɣ d iberdan n taddart ur yesɛi ara anamek. Awal-agi azedgan netta i d ammas, netta i d taɣayemt, netta i d ul n tefyirt, di tefyirt-agi tarumyigt. Ɣef waya i s-neqqar d aseɣru. Mbeɛd yiberdan, d yiberdan d isem amalay asget deg waddad amaruz, axaṭer tbeddel talɣa-s, yuɣal yiberdan d asemmad imsegzi neɣ d asemmad asegzay. D asemmad asegzay. Ayɣer? Lukan ad d-iniɣ abrid, lukan ad d-iniɣ abrid ad yuɣal d azedgan. Ɣef waya dagi yessefham-d anwa i izeddigen, donc d iberdan i izeddigen, donc ɣef waya ihi d asemmad imsegzi neɣ d asemmad asegzay. Nna d tanzeɣt, taddart d isem urti asuf, d armeskil, axaṭer awal-agi taddart ur d-tettban ara fell-as talɣa tamaruzt. Ma yili wawal ur d-tettban ara fell-as talɣa tamaruzt, neqqar-as d armeskil, d asemmad n yisem. Ha-tt-an tesleḍt d amedya kan ɣef tefyirt tarumyigt. Tafyirt tumyigt ihi d tafyirt yebnan neɣ aseɣru-ines ad yili d amyag, ad yili d amyag. Ma yili tbedd kan ɣef sin yeḥricen, amatar udmawan akked ufeggag, tagi neqqar-as tafyirt tumyigt taddayt. Amedya, yečča, surfet-iyi ulac dagi. Donc, yečča, ya d amatar udmawan d asilaw, čča d afeggag d aseɣru umyig. Ur t-id-uriɣ ara dagi, nniɣ-t-id kan. Ma yili tesɛa isemmaden, ma yili d ul-ines neɣ ammas-ines d amyag, walit ɣer ɣur-wen, meɛna tesɛa isemmaden, dagi tettuɣal d tafyirt tarumyigt, surfet-iyi, d tafyirt tumyigt taḥerfit. Yyaw kan ad d-nesleḍ tafyirt-agi, ad twalim amek i d-tettili tesleḍt n tefyirt tumyigt taḥerfit. Ilemẓiyen sfuglen-t s ccna. Ilemẓiyen sfuglen-t s ccna. Tafyirt-agi ddmeɣ-tt-id deg ukayad n 2015 neɣ 16, fkan-tt-id akka deg ukayad n lbak, fkiɣ-tt-id d amedya akken ad twalim tifyar i d-ttaken deg ukayad n lbak sehlent, mačči d kra, rret kan lwelha-nwen, tasleḍt mačči d ayen iweɛren, walit amek ara t-id-nesleḍ. Ilemẓiyen, yusa-d di tazwara d isem ilelli, isefhem-aɣ-d neɣ yemla-aɣ-d asentel ɣef d-ttawi weḥric-agi wis sin. Ɣef waya, d isem amalay asget, ilemẓi, ilemẓiyen, deg waddad ilelli, ihi d anammal n usentel. Yettak acbi ɣer lmubtada-nni n taɛrabt, meɛna dagi mačči d lmubtada n taɛrabt, c'est un indicateur de thème. Netta i ɣ-d-yeqqaren d acu ad d-ikemmel weḥric-nni wis sin, neqqar-as anammal n usentel. Anammal n usentel. Sfugulen, d amyag yeftin ɣer wurmir ussid anilaw, am akken i tlemdem s waṭas ilaw, ɣer wudem wis kraḍ amalay asget nutni. Amalay asget nutni. Umbeɛd syin mi t-id-xedmeɣ, nniɣ-d sani yefti, anwa udem, ilaq ad d-fkeɣ talɣa d twuri n yal aḥric deg-s. Ɣef waya, kkseɣ-d nna d amatar udmawan d asilaw, gar tacciwin d amigaw, d asentel, d ameskar. Syin ɣer din, aḥric-nni d-yeqqimen ihi d afeggag, d aseɣru umyig. Sfugulent, d yennayer i sfugulen. Ɣef waya, ta d amqim udmawan awṣil ɣer umyag, d asemmad usrid. Dagi, acu sfugulen? D yennayer. Sa d tanzeɣt, ccna d isem amalay asget, d armeskil, d armeskil, d asemmad s tenzeɣt. Mi walaɣ tanzeɣt, ḥala ma d nna neɣ d i, ay wiyaḍ nniḍen akk d asemmad s tenzeɣt. Am akken i twalam di temsirin-nni n tesleḍt, uɣalet ɣer temsirin-nni i d-skelseɣ ama d nekk, ama d iselmaden nniḍen, s ttawil-agi n YouTube, akken ad tizmirem ad tselḍem akken iwata, ad d-mmektim akk timsirin n tesleḍt. Nekk ass-agi ɛeddaɣ-d kan, smektaɣ-ken-id kan. Aṭas i d-yeqqaren am ass-a ur nessin ara d acu i d ileqqimen ilelliyen, anwa i d udem amezwaru, udem wis sin, udem wis tlata. Dagi d asuf, singulier neɣ lmufrad, dagi d asget. Udem wis sin sɛiɣ kečč, kemm, kenwi, kunemti. Ma yella d udem wis tlata, sɛiɣ netta, nettat, nutni, nutenti. Uɣalet ar ɣur-sen, ha-ten ad ar ɣur-wen, i wakken ad tecfum yal aseggas anwa amqim i d-ttaken, ula mi ara ttaken-t-id d asteqsi s wudem nniḍen i tseftit, d asteqsi s wudem nniḍen i tseftit, ha-t-an ar ɣur-wen, wagi icudd ɣer imqimen-a, mi ara k-inin bḍu tinawt-agi neɣ err tinawt-agi ɣer umqim flan, ad tesxedmem imqimen-a. Dagi qqaren-d argaz i ikemlen d imweddi, donc qqaren-d tameṭṭut d timweddit, surfet-iyi, i ikemlen, xaṭer dagi d amaɣun ur ibeddel ara. Kkseɣ-d kan ayen ibeddlen, donc d timweddit, ur tessimɣur ara iman-is, tettḥebbir kan amek ara tessiǧew rrezq-is. Surfet-iyi, asekles-agi xedmeɣ-t-id ciṭ s tɣawalt, yella wanda xedmeɣ-d igulen mi ara ttaruɣ akkenni, surfet-iyi, iswi-inu akken ad ken-id-ɛawneɣ ad teẓrem amek ad d-yas ukayad n lbak. Ihi, imqimen-ina wen-id-fkiɣ deg usebter-agi iɛeddan, nezmer ad ten-nessexdem ula deg usteqsi-agi, ttaken-t-id s waṭas deg ukayad n lbak, err tinawt ɣer wudem-agi, neɣ bḍu tinawt akka, kečč ilaq ad tbeddleḍ ayen ilaqen, yettbeddil umqim, ama d awṣil, ama n wayla, yettbeddil ula d amatar udmawan, am akken twalam, d tutlayt n tyemmat-nwen, ɣef waya, rret lwelha-nwen, d ayen isehlen maḍi. Ad nessiweḍ dima di tseftit ɣer talɣiwin tisuddimin n umyag. Ula d tamsirt-agi tetteddu-d s waṭas deg ukayad n lbak. Ɣef waya, nesɛa tlata talɣiwin tisuddimin n umyag, ttakent-as-d tikwal yiwet yiwet kan. Aswaɣ, mi ara yili yiwen ixdem tigawt ɣef wayeḍ, ssufeɣ, ssexdem, sserwet, ssemres, wigi akk d imyagen ad txedmeḍ tigawt ɣef wayeḍ. Donc, ssexdem, ssexdem imru, ssečč, ssufeɣ, wigi akk d imyagen ad s-nernu azwir s, tikwal yessed, i wakken-nni ad d-ssenfaliɣ tigawt tettwaxdem ɣef wayeḍ. Mi ara ssufɣeɣ amedya anelmad neɣ mi ara sxedmeɣ yiwen, nekk i ixedmen tigawt ɣef wayeḍ, ɣef wayagi i s-neqqar aswaɣ. Yeshel, ha-t-an sani yettuɣal d azwir di tazwara n umyag-nni. Ma nnan-ak kkes-d amyag deg uswaɣ, ɣer talɣa n uswaɣ deg uḍris, ad ruḥeɣ ad waliɣ talɣa taḥerfit, rniɣ-as sa, ssufɣeɣ-d amyag-nni. Amyaɣ, mi ara tili tigawt xedmen-tt sin neɣ ugar ɣef yiwet n tikkelt, myeḥmalen, msendahen, myexẓaren, msalamen. Dagi akk, dagi, mi ara tili tigawt xedmen-tt sin ɣef yiwet, sin neɣ ugar ɣef yiwet n tikkelt. Ma d attwaɣ, mi ara tettwaxdem tigawt-nni ɣef win akken i d-yettmeslayen. Dagi tigawt teḍra ɣef umigaw, win akken i d-yettmeslayen. Amedya, ttwaxebceɣ, ttwanekreɣ, ttwakreɣ, ttwawteɣ, ar taggara. Ḥadret kan ma tecfam tamsirt i nexdem, timsirin i txedmem d iselmaden-nwen, akked ayen i txedmem yid-i nekkini, ad tafem tikwal ttemlilint snat n talɣiwin deg yiwet, tin ami neqqar talɣa tuddist. Amedya, ttemsefhamen, sin-in ad ttemsefhamen, donc, ta, non, ma akked, donc, ma akked sa, ma n umyaɣ, sa n uswaɣ, dduklen dagi, ssufɣen-d talɣa tuddist, talɣa tasuddimt tuddist. Amek i d-ttaken isteqsiyen deg ukayad n lbak? Tikwal ad k-inin kkes-d amyag di talɣa n uswaɣ, neɣ di talɣa n umyaɣ, neɣ di talɣa tuddist. Tikwal ad k-inin ččar tafelwit-a, neɣ smed, neɣ smer tafelwit-a. Ahat amek i tt-id-fkan deg yiwen n ukayad n lbak iɛeddan. fkan-t, wagi ur t-id-fkin ara, wagi d-uriɣ zwir ur t-id-fkin ara, nemyezwar ur t-id-fkin ara, fkan-d kan ad nessezwar. Keččini ad d-tefkeḍ amyaɣ-ines, ad d-ternuḍ aswaɣ-ines. S wakka i d-wwḍeɣ ɣer taggara n temsirt-agi. Ssarameɣ ɛawneɣ-ken-id neɣ fkiɣ-awen-d afus n tallelt i wakken ad d-temmektim akk iferdisen n tutlayt. Xtareɣ-d igad i d-yettuɣalen aṭas. Iswi-inu ad d-tawim tizmilin igerrzen. Ssarameɣ-awen afud igerrzen, tabɣest yelhan. Fernet asentel ideg teẓram tessnem aṭas n tririyin neɣ tessnem aṭas amek ad d-terrem ɣef yisteqsiyen i d-yeddan. Fernet asenfali s tira i tzemrem ad d-tessenfalim, i tzemrem ad d-tarum asentel yelhan. Tawenza-nwen ad tili d taseɛdit. Ssarameɣ-awen afud igerrzen i tikkelt nniḍen. Ar timlilit.